perhatikan ini. Ini konsep bagaimana kita operasi. Kalau ini kita fikir, di sini kita rasa, di sini kita pilih, di sini kita ambil tindakan. Sudahnya, fikir campur rasa, campur pilih, campur tindakan equal to what? Tuan, result. Okey, yang sebut pertama tu sebagai 40 markah. Dia equal to hasil kita. Dan apakah takrifnya tuan-puan tentang sikap tuan-puan? Katanya seorang pemikir masalah, namanya William James, dia telah mentarifkan sikap sebagai gabungan fikir, rasa, pilih dan tindakan. Maka kita katakan attitude atau sikap equal to T campur F campur C campur A. Ini kata William James, seorang pemikir barat. Ya. Jadi itu sebab tuan-puan, di luar sana sebelum ni, selalu kita dengar orang kata, sikap kita menggambarkan keputusan kita dalam hidup ini. Dia tak boleh lari tuan-puan. Dia konsep-konsep ni selalu kita dengar kat luar sana. Tapi bila kita bubuh dalam bentuk gambar, kita nampak lebih jelas. Oh, ini rupanya. Kalau kita tengok result kita tak okey, artinya mungkin ada silap dekat fikir kita, atau rasa kita, atau pilihan kita, atau tindak tanduk kita. Jadi kita boleh perbaiki yang ada dalam 4 perkara ini, sudahnya akan mempengaruhi hasil yang lebih baik. Cuba fikirkan sebentar. Sebagai contoh, kalau kita terima hasil yang negatif, puncanya apa tuan-puan? Tindakan negatif, apa ni, result yang negatif, puncanya apa? Asal usulnya. Kalau you tanya-tanya, kita reverse the equation. Patah balik. Bermula daripada tindakan kita yang negatif, right? Tindakan negatif ni sebenarnya berasal dari mana? Patah balik. Disebabkan oleh pilihan kita yang negatif sebelum tu. Nampak tak? Dan pilihan kita yang negatif ni berasal daripada apa tuan-puan? Pengaruh siapa? Pengaruh daripada apa yang kita fikir dan kita rasa sebelum ini. Jadi ini yang berlaku dalam kehidupan kita, my dear friend. Jadi kalau kita nak betulkan keadaan ini, apa perlu kita buat? Kalau kita nak betulkan keadaan ini, kita perlu mula dengan kita timbang-timbang satu perkara yang positif. Think positif. Selalu orang cakap, think positif, think positif. Mengapa kena think positif? Sebab inilah tuan. Sebab inilah puncanya bagaimana kita boleh merubah hasil kita dengan kita mula think positif. The moment kita think positif, dia akan menyebabkan rasa yang positif. Dan bila dua perkara ini positif, my dear friend, maka kita akan orang kata apa? Pilih untuk pilih yang positif. Dan bila kita pilih yang positif, obviously tuan-tuan, rakyat akan ikut kata raja. Maka rakyat akan bertindak positif. InsyaAllah, God willing, hasil kita pun akan positif. Tuan-tuan perhatikan, apa kaitan ini dengan kehidupan kita, dengan kerja kita. Ya? Dan kalau you tanya dengan saya, kita tak boleh blame other people. Because we are fully responsible and accountable of this cerita. Ya, jadi sudah tuan-tuan katanya dalam satu buku yang saya baca baru, tajuknya The Monk Who Sold His Ferrari, katanya success on the outside indeed begins with the success on the inside and by changing our thoughts. Apa you faham kata ni? Kata buku ni tuan, buku ni saya baca, buku ni I believe dia tak faham stick person konsep. Tapi bila saya lagakan kata-kata ini dengan stick person, saya nampak lebih jelas. Makna kata ni, success outside apa tuan-puan? The result ni. Result kita nampak dekat alam fizikal ni. Akan kita ubah tuan-puan, sebenarnya ini bermula sebenarnya tuan-puan dengan kita apa? Banner sukses dalam diri kita. Bila sukses dalam diri kita, itulah insight masuk tuan-puan, dia akan pengaruh hasil yang kita terima di alam fizikal ini. Tu kadang-kadang orang kata sukses kita di luar ni tuan-puan merupakan the second creation, because the first creation berlaku dalam diri kita. Cuba fikirkan, kalau kita belajar baca-baca buku macam dalam 7 Habits, dia kata apa? Success is the second, success that we accept in our physical world is the second creation, because the first creation happened in you, katanya Stephen Covey. Jadi kita boleh gambarkan kata Stephen Covey menggunakan gambar stick person ini.
fikir-fikirkan.